Biblia ya bana, kimvuka. Na zulu, nzo ya mbote ya Nzambi. Bo sonika na Edward Hughes, kinsongi diambu Patrick Banza, www.bibleofchildren.org. Ntangu Yezu kuva nzinga na ntoto, ya va bula disolo na balongoki na yandi na makambu ya zulu. A va binga yo: Nzo ya Papa na mono, a tuba mpi nde banzo ya nda yo ke kuna na kati. Banzo ya nene ya mbote kuna. Zulu yo ke nene, yo ikele kitoko, ke ve ti kisika me luta yo awa na ntoto. Yezu kutubaka: Mu ke yidika kisika mosi samu na beno, mpi mu ta kuvutuka samu na kuyamba beno na nzo na munu. Yezu kumataka na zulu na nima ya kufutumuka na bafwa. Ntangu balongoki kuva tala yandi, Yezu kubimatisaka dituti, kufika yandi mpi, bo mana yandi ve. Banda ntangu yina, bakristo bo ke yindulaka nde dilaka ya Yezu ya kuvutuka, yo ta nata bo. Yezu ke tuba nde a ke vutuka ntama mingi ve. Inki ta kumila bakristo yina kufwaka na ntangu Yezu kukwisa? Biblia me tuba, bo ta vanda mbala mosi na Yesu. Kuvanda absent na nitu yo ke kuvanda ntangu yayi na Nzambi. Mukanda ya Kusonga, mukanda ya Biblia ya nsuka, yo ke budila beto inki? Mutindu zulu ke kitoko, bima ya kitoko mingi yo ke kuna. Na mpila mosi ya kitoko, zulu ke nzo ya Nzambi. Nzambi ke kisika yonso, kiti ya kimfumu na yandi yo ke na zulu. Bampeve santu, biganga ya nkaka ya zulu, ke zolaka Nzambi na zulu. Kasi bantu nyonso ya Nzambi yina me fwaka, kansi bo me kwendaka na zulu? Bo ke yimba bankunga ya kitoko, bo ke kumisa Nzambi. Tala bandinga ya bankunga ya bo ke yimbaka. Nge me bonga sambu nge me ndima kusumba beto. Samu na Nzambi, na menga na nge, bikanda nyonso na babwala nyonso, ni me sala beto kimfumu ya ba sacrificateur, samu na Nzambi na beto. Kusonga 5:9. Dititi ya suka ya Biblia yo ke nsonga zulu bonso nde Yeruzalem ya mpa. Yo ke inene na kibaka ya nda, ngolo na nganda. Yo ke ya matadi ya jaspe, bunkete bonso nde cristal. Bima makutu na matadi ya ntalo yo ke fika fondation ya kibaka. Yo ke semba na langi ya mbote. Mosi na mosi ya bakielo ya bwala me salamaka na mayaka mosi ya nene. Bakielo ya nene ya mayaka yo ke ve ya kukanga. Beto kwenda mpi kulosa disu na lweka. Wow! Zulu ke diaka kitoko na kati. Bwala me salamaka na wolo, bonso nde makopa talatala. Ata nzila yo ikele na wolo. Nzadi ya kitoko na masa mpembe ya luzingu yo ke kita na kiti ya kimfumu ya Nzambi. Na kisika nyonso ya nzadi yo ke sosa nti ya luzingu. Yina kuvandaka kusosa mbala ntete na bilanga ya Edeni. Nti yina yo vanda kitoko, yo ke butaka mambuma 12 ya mambuma ya mpila na mpila. Mpila ya nkaka na nkoso ngonda. Matiti ya nti yo ke samu na kugulusa babwala. Zulu keti mfumu ya ntangu ve, ata ya ngonda ve, mpi sambu kimfumu ya Nzambi ke pesa déjà nsemo. Kuna mpimpa ke vanda ve. Ata bambisi ya zulu bo ke luswasana, bo ke vanda na makasi ve, bibulu na mameme bo ke diaka matiti ya kimvuka. Ata bamkoyi ya makasi bo ke diaka nianga bonso bangombe. Nzambi kutubaka: Bo ta sala mambi ve, ata kubebisa ve mpi na ngumba ya santu. Na kutala na lweka na beto, beto mona yo ke zanga bima na zulu. Ata ndinga ya makasi ke wakana ve. Muntu mosi ve kunwanaka ata égoïste. Kuvanda ve ti mpima na bakielo. Ntangu bamiyibi kuvandaka ve na paladizo. Kuvanda ve ti bantu ya luvunu. Ba assassin ve mpi, bandoki ve mpi, ata bantu ya nkaka ya makasi. Bo vandaka ata ti disumu mosi ve kuna na zulu. Na zulu ya Nzambi, kuvanda dia ve ti munduki. Samu bantu ya Nzambi bo vadila samu na bampasi ya ngolo na luzingu yayi. Na zulu, Nzambi kukausaka minduki yonso. Kuvanda dia ve ti bafwa na zulu. Bantu ya Nzambi kuvanda kaka na Nzambi. Kuvanda dia ve ti mpasi, kudila mpi kuvanda ve, mpasi mpi kuvanda ve, kubela mpi kuvanda ve, kukabisakana mpi kuvanda ve, mafwa mpi kuvanda ve. Bantu nyonso na paradiso kuvanda na kiese ya libela na Nzambi. Kitoko diaka ya kuluta paradiso yo vandaka samu na bakala na bankento, na bambuta mpi. Bayina kundimilaka Yezu Kristo bonso nde musungi na bo, na bayina kuzitisa yandi bonso nde mfumu na bo. Na zulu, kuvandaka na mukanda ya zina, ya mukanda ya luzingu ya dimeme. Yo me fulukaka na bazina ya bantu. Kansi beno ke zaba bazina bo me sonekaka kuna? Bantu nyonso yina kundimanaka Yezu. Zina na beno yo ke kuna? Ndinga ya nsuka ya Biblia ya zulu yo kele invitation ya mbote ti mpeve na nkento ya dikwela ya va tuba: Kwisa. Yina me wa nde kwisa. Yina ke ti nzala ya masa ya kwisa. Na yina nyonso ya me zola ya baka mbala mosi masa ya luzingu. Na zulu, nzo ya mbote ya Nzambi, makambu bo me baka na ndinga ya Nzambi. Biblia kubaka yo na Yoani 14, 2 Korinto 5, Kusonga 4, 21, 22. Kukota na ndinga ke pesa nsemo. Nkunga 119, 130. Nsangu yayi ya buku ya Nzambi ke longa beto na mbote ya Nzambi yayi. Ya me nganga beto samu nge zaba yandi. Nzambi ke zaba nde beto me sala mambi ya beto ke binga disumu. Ndola ya disumu ke lufwa. Mais Nzambi kuzola nge mingi. Yo yina Yezu me futumuka na bafwa, yo yina yandi me vutuka na zulu na bwala na yandi. Kana nge me ndimina Yezu, nge lomba yandi na kulolula nge masumu, yandi ta sadila nge. Yandi ta kwisa kuzinga na nge. Ebuna nge ta zingaka na yandi bilumbu nyonso. Kana nge ndima nde yo ke masonga tubila Nzambi: Mfumu Yezu, mono me kwikila nde ke Nzambi, nge me kuma muntu. ke me fwa sambu na masumu, esese mpi nge ke zinga diaka. Kwisa na luzingu na munu. Mu ke bondila nge na kulolula masumu. Pa sambu mono kubaka luzingu ya mpa. Sese mpi mono lenda kwenda kuzinga na nge bilumbu nyonso. Sadisa mono na kuzitisa nge, na kuzinga na nge bonso mwana. Inga. Tanga Biblia sambu nge solola na Nzambi bilumbu nyonso. Yoane 13:16.